Nyob zoo txog cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav muab cov dab neeg phim nyuj vais no hais los rau peb sawv daws mloog na. Peb nej sawv daws nim no nrog kuv mloog thiab, pab nrog kuv mloog thiab seb yuav mus zoo li cas. Ntawm no ib tug, nim no ib tug koom laib pov muas ham na, nyob rau puag thaum ntawd yeej yog puag thaum es 50 los yog 60 ntawd lawm, 50 los yog 60 ntawd lawm ntag. Ces kuv twb ua tab ham lawm thiab, kuv kuj paub lawm. Nim no nws mus ua ib thaj teb nyob rau Huab Kha Mus ntawd na, nyob Huab Kha Mus es pham tid ntawd sab tid. Qhov no mas kuj yog muaj tuam ceeb pom ntawm qhov muag lawm. Muab hais rau peb sawv daws mloog seb zoo li cas. Txaus ntshai thiab tsis txaus ntshai los kuj mloog seb zoo li cas. Nws mus ua thaj teb puag tom Huab Kha Mus ntawd puag tom Xas Xaub na, lub hav Xas Xaub, lub hav zoov Xas Xaub ntawd mas yeej yog hav zoov xwb os, hav zoov nuj txeeg xwb ces nws mus ua luaj ib thaj teb twm zeej rau hauv. Ces ib lub roob laug puag pem ub los na, ib lub roob laug puag pem ub los ces nws mus ua thaj teb nram no ua cas muaj ib hnub ua cas es tsob txiv faj khaum, muaj ib tsob txiv faj khaum nyob pem cov qaum roob, loj tshaj plaws siab tshaj plaws thiab. Nws ntsia pem tsob txiv mas cas es liab cuam los yog nquab noog mas yuav quaj nim no txi nqiab pem xwb, ho liab cuam mas ceg ntoo mas co qe txooj xwb, ho hauv av los nraj yij qaib qus mas tsuas yog khiav dawb vog xwb no. Nkawd mus txog ces yog zoo li ntawd ces thiaj li hais tias, ua cas es tsob txiv ntawd yuav mus, nas noog yuav noj heev los liab los coob, liab cuam coob ua luaj li. Tus niam thiab tus tub nyob nram, los yog tus kwv no, tus kwv nyob nram tsev thiab tus niam nyob nram tsev os. Ces nws mus tua ib leeg ces mus txog pem tsob txiv ua cas tus kwv ho tsis nrog nws mus tab sis nws ho cia li caum qab twj ywm thiab. Caum qab twj ywm ces nws tsis pom tus kwv os. Ces nws ntsia saud mus txog ces ntsia saud liab cuam mas co qe txoog xwb, npaj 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 txog thaum yuav tua ces liab khiav tas lawm. Nquab los kuj ya tas lawm. Hauv av los cov nraj yij ntawd yeej khiav zom zaws mas khiav tas lawm lauj. Ntsia saud ua cas ib tug txiv cuam ntsej muag dawb paug xwb os. Ntsej muag dawb paug mas ua cas xauj npliv saud tuaj xwb ntag. Tshuav tus txiv cuam ntawd xwb ces rau ntua rau, yawg rau ntua rau ces poob nrov voog los rau tod. Ua cas es nws ho tsis pom nws tus kwv os. Ces tus cuam ntawd poob nrov voog rau tod ces ua cas tus kwv ho dhia ya ti nkaus rau ntawm nws thiab, hais tias mus khaws tus cuam tod no ces mus txog tod ces tsis yog cuam yog tus npua teb no. Niag kwv mus txog tod ces ho yog tus npua teb lawm. Tus npua teb yuav muab nws tom ces nws saib na has yog tus npua teb, ces twb tom nws lawm lauj. Thaum ntawd twb tom nws lawm ces nws hais tias, tij laug, yuav tuag. Ua, yuav tuag nqa los los mas. Tij laug, yuav tuag, yuav tuag nqa los na has. Ces ib ntsis ntsiag lawm ces tij laug mam mus saib ces twb tuag lauj. Tij laug mus saib ces twb tuag, tus kwv twb tuag ces, ub, tsis paub ua cas. Ces nim no hais tias yog npua teb no, tus ntawd yog npua teb no, tsis yog txiv cuam los yog npua teb no ces cia li xyeeb hlo ces muab tus kwv ev los, ev tsuag tsuag los rau puag nram teb no ces tsis paub li cas lauj, deb li deb thiab. Cia li nim no muab tso nram teb no ces thiaj li los puag tom zos no puag tom tsev no los ib tav su lawm thiab. Los ib tav su los txog tom no ces mam li los hais kwv tij tom no mus nrog kwv ces, nrog kwv ces kwv los txog, nim no muab ua dab ua qhua ob hmo tas ces nyuaj nyuaj siab nyob tau ob hnub tom qab peb hnub tom qab rov qab mus tom teb. Rov qab mus txog ua cas es liab cuam mas npaum li qhov qub thiab lauj, saib tsob txiv mas ua cas kub siab tag npaum li. Liab cuam mas tseem zoo li qhov qub ho, nquab mas quaj zom zaws xwb. Ua, koj niam lauj, yog li ntawd kuv rov qab mus tua cov nquab pem, kuv mus saib cas liab yuav coob luag kuv mus tua, ib ntsis kuv mam los, koj nyob na. Ces yawg rov qab pais, pais txog ces nraj yij hauv dhia dawb vog tab sis mus txog ces khiav tas lawm yeej tsis laib tua ib tug. Ho cov nquab cov es liab saud los dhia tas lawm ces yeej tsis laib tua ib tug li ntawd. Ib pliag ces ntsia saud tus txiv cuam zoo li qub nyob saud thiab. Tus txiv cuam ntsej muag dawb paug ntsia ntsoov saud tuaj mas, ub, cia li es rau ntua rau nrov poog rau ces niag txiv cuam ntawd poob nthav los thiab. Ces tsis muaj liab lawm tsuas yog tua laib tua tus ntawd xwb. Ces yawg cia li muab khaws ev los. Yawg muab khaws ev los ces kuj deb tsawv puag pem roob thiab. Ev los txog ib nta roob xwb ces ua cas pheej txawv txawv ne, cev tes khawb caj tw, cev tes xuas kwj tw tod ntag. Nws mloog zoo zoo ces yeej yog tus niag ntawd cev tes lawm ntag lauj. Tus niag ntawd cev tes ces nim no xuas ua li lawv hais xuas noob qaus ntag. Ces xuas noob qaus ntag ces nim no, ub, yawg paub lawm lauj. Yawg paub ces ua tsis tau li cas ces paub tias yuav zoo li qhov qub ntag, yuav zoo li qhov qub tom ntej ntag. Ces nim no, ub, yawg cia li mus txog nram tsob xyoob txi txiv qhuav qhuav. Yawg saib ua cas los tsis tau ntag, yawg cia li muab txo, yawg tias, Ua, nyab, txo ntawm no es kho kom ruaj tso seb, tsis zoo ev li. Ces yawg muab txo kiag ntawm tsob xyoob ntawd, ces yawg muab ua cov xyoob ntawd txiav tsuag tsuag ib pawg tsub nrog rau ntag ces yawg muab zes taws kiag rau ci nroo ntws xwb ntag. Ces yawg muab tus txiv cuam ntawd tho qhov raws kiag, tho tes tho taw si muab com ruaj ruaj lawm, yawg mam li pov rau qhov cub. Muab tho kiag lawm ntag, yog tsis tho ces nws yuav tseem yuav ua tau, tseem yuav caum tau thiab. Ces yawg muab tho kiag xuas riam, tho kiag qhov raws, tho kiag tes, muab hlua com zoo zoo lawm lauj, zaum no com ruaj lawm. Ces yawg tias, Kho kom ruaj ruaj tso mam ev pais. Ces yawg kho kho laib muab zawm ruaj ruaj li ntawd ces yawg cia li ua ntia rau hauv, ua ntia rau hauv pawg niag xyoob ntawd qhov cub ntawd mas nti mas lub niag qhov cub ntawd mas ncaim mas ya liab vog xwb mas, huab yuav, yawg ntsia mas yeej yog heev kawg nkaus. Nti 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 es ncaim mas ya liab vog xwb tab sis lub qhov cub ntawd yawg rau loj ces kuj ua ua ntsis ces nws cia li ntsiag tuag lawm. Ces yawg mam li khiav los tsev, los txog nram teb no ces yawg ntshai ces yawg cia li khiav los tsev. Khiav los tsev ces los txog tsev ces ua cia li mob rau yawg cov me nyuam, cia li ua rau yawg cov me nyuam lauj. Ua rau yawg cov me nyuam ces ua ces tus tub hlob tuag kiag, mob pam kiag ib hnub xwb, ces nim no coj mus pov tseg kiag lawm. Tus tub yau ho nim no tuag kiag thiab. Ua tsis tau li cas lauj, ua cas yuav heev luaj. Ces nim no coj mus muab ua dab ua qhua kiag ib hnub xwb, faus kiag thiab yawg poj niam pib ntua thiab. Yawg poj niam pib ntua ces yawg xav hais tias yog li cas es yuav mus heev tas npaum, tsam no ces kuv poj niam ntshe kawg tuag thiab lauj. Cas tshuav kuv cov txuj ci no cas kuv tsis nco qab lawm. Kuv ua nim no ua kuv cov txuj ci no tso. Ces yawg thiaj li muab hlau hlawv kiag rau hauv qhov cub, muab hlawv kiag rau qhov cub liab ploog daj rhuv ces yawg txheev kiag yawg cov dab kaw hlau ntawd, ces yawg daws, yawg daws ib thaj ntawd ua nws kawg mas hlau ya liab voj xwb ces ua tas li ntawd ces yawg poj niam kuj dim lawm. Lawv kuj ntshai qhov kawg hlau ntawd, nim no daws tas li ntawd ib thaj li ntawd ces yawg poj niam kuj zoo lawm, dim lawm thiab. Dim lawm ces tsis paub ua cas li, tu siab heev ua cas cov me nyuam tuag tas lawm, ces tsis paub mus ua teb lauj. Tsis paub mus ua teb ces nyob nyob ces mam li rov qab mus saib ces cov niag nplej tid ces pov tseg tas xwb ces ua tsis tau noj li, puag tim hav zoov, plawv hav zoov puag tim ub xwb ces tsis tau luag mus ua lawm ces cia li muab nws tso pov tseg xwb ces txawm tsis tau noj li cov nplej ntawd. Cov teb ntawd ces cia li pov tseg puag tim li, tsis mus ua li lawm. Yawg dim rau qhov tias yawg txawj nim no cov khawv koob kaw hlau ntawd yawg poj niam thiaj dim, ho cov me nyuam ces nws kuj tsis nco qab txog lawm no na. Tsis nco qab txog lawm ces nws tsis ua qhov ntawd ces cov me nyuam thiaj li tsis dim. Os, yog nws nco no tej zaum kuj yuav dim thiab, tab sis yog nws tus poj niam ntawm nws taw ces nws thiaj li xav ntau yam ces nws tias ua cas kuv cov txuj ci no twb tseem muaj no cas kuv yuav tsis nco lawm ne, kuv siv kuv cov txuj ci tso. Ces nws thiaj muab hlau hlawv liab liab, nws thiaj li daws ib thaj li ntawd. Ces kuj yog zoo kawg nkaus, tus ua no mas kuj yog nim no nyob rau Pham Thiv ntawd sab tid, Huab Kha Mus ntawd na. Huab Kha Mus ntawd rau tom Xas Xaub ntawd kuv twb paub lawm, lub Xas Xaub ntawd kuv twb mus yuav txog thiab. Yeej yog pom paub tau li ntawd, ces kuv muab tham tham los li no rau peb sawv daws mloog hais tias nim no seb puas muaj tseeb, yeej yog muaj tua ceev ntag. Kuv nim no thaum ntawd kuv tuaj thab ham ntawd thiab, peb yeej tau mus lab tas vim rau puag tom es lub Xas Xaub ntawd thiab os. Lab tas vim rau lub Xas Xaub ntawd tab sis mas kuj mus tsis tau txog kiag ntawm qhov lawv ua teb, tab sis txog sab tim no lawm thiab. Qhov twg los kuv kuj paub thiab. Tus ntawd yeej yog nim no Hmoob ib tug koom luaib nim no Pov Muas Ham ntawd na. Kuv yeej paub zoo li ntawd. Muab tham tham li no rau sawv daws, cov kwv tij sawv daws thiab cov neej cov tsav sawv daws ho pab nrog kuv mloog thiab, seb puas muaj tseeb li cas. Yeej yog tsis yog dab neeg neeg, yog dab neeg tiag tiag, dab neeg phim nyuj vais tiag na tus no na. Yog li ntawd kuv tsuas yog hais los xaus li no xwb, ho pab kuv mloog mloog thiab.